ご案内いたします。この電車は17時23分発のぞみ397号新大阪行きです。途中の停車駅は品川、新横浜、名古屋、京都です。自由席は前より1号車から3号車です。また自由席は全席禁煙となっております。ご了承ください。17時23分の発車までしばらくお待ちください。お席を離れるときは貴重品には十分ご注意ください。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号新大阪行きです。途中の停車駅は品川、新横浜、名古屋、京都です。 Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound for Shin Osaka. We will be stopping at Shinagawa, Shin Yokohama, Nagoya, and Kyoto stations before arriving at Shin Osaka Terminal. The conductor's room is in car number 10. Thank you.今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号新大阪行きです。途中の停車駅は新横浜、名古屋、京都です。続いて車内のご案内をいたします。自由席は1号車、2号車、3号車です。車掌室は10号車です。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound for Shin Osaka. We will be stopping at Shin Yokohama, Nagoya, and Kyoto stations before arriving at Shin Osaka Terminal. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. The conductor's room is in car number 10. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. Hazardous items are prohibited on stations and trains. If you notice any suspicious item or behavior, please notify staff immediately. Thank you.今日も東海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ397号新大阪行きです。停車駅と到着時刻をご案内いたします。次の新横浜には17時41分、名古屋19時4分、京都19時41分、終点新大阪には19時56分に到着です。
この電車の自由席は前より1号車から3号車です。また自由席は全席禁煙となっております。ご了承ください。車内改札についてお知らせいたします。自由席のお客様並びにグリーン車及び指定席で指定された席以外にお座りのお客様は切符を拝見させていただきます。またジパング割引など割引切符をご利用の場合は切符と合わせて証明書などをご提示いただく場合がございますのでご協力をお願いいたします。この電車を担当します運転手は JR 東海の山根、車掌は安倍、松村、石原が、グリーン車を担当しますパーサーは奥野、林が終点新大阪までご案内いたします。次の停車駅は新横浜です。お出口は右側です。JR 東海からのお知らせです。12月18日の日曜日8時30分頃から1時間程度、浜松市内で不発弾の移送作業が行われます。これにより東海道新幹線は浜松豊橋駅間で一時運転を見合わせるため、一部の電車に遅れが見込まれます。また東海道本線では浜松から舞坂駅間で一部区間の電車が運休となります。ご迷惑をおかけいたしますが、当日はあらかじめ時間に余裕をお持ちいただきますようお願いいたします。ご乗車ありがとうございます。ワゴン販売のご案内です。ただいまワインフェアとしてオーストラリアワインとおつまみのお得なセットを販売しております。またお弁当、サンドイッチ、お得なコーヒーチケット、時代の先端を行く雑誌ウェッジも販売しております。どうぞお声をおかけください。